Assalamualaikum. Salam sejahtera, khususnya pada Sabahan, berkaitan dengan menuntut hak ini suatu topik yang di dalam kepalaku. Jadi soalannya, kenapa hak Sabah gagal dituntut? Pikir satu sebab tidak ada jabatan tuntutan hak, belum ditubuhkan. Ada pun ditubuhkan macam apa ni panggil ndak kuat, macam satu jabatan tengahnya dalam komiti itu bukan pejabat. Komiti ni panggil orang ini, jadi suruh menuntut, tapi tidak ada jalan sebab skill kurang, especially bagian teknikal kurang. Jadi itulah sebabnya perlu jabatan ini adalah pejabat awam, orang bekerja sampai pincin, permanent job, bukannya apa ni, komiti ambil ni lepas hilang, lepas masa menuntut panggil lagi, lepas hilang. So jadi skill itu tidak ada develop. Jadi kalau ada satu jabatan khas, jabatan tuntut hak Sabah, misalnya ada jabatan ini ditubuhkan tahun 63, bayangkan kerajaan orang hanya menuntut. Tidak ada mungkin ada masalah lama hak Sabah ini tidak dituntut, hanya dibagi 5% diterima, dah 40% dalam perjanjian yang ditandatangani. Harap tunggu orang review, tidak ada juga sekajap asal itu hilang, cuma itu saja. Tapi kalau ada jabatan menuntut hak Sabah, memang jabatan itu kena tanya, kenapa kamu nak menuntut? Kenapa Sabah ini ada minyak, tapi masih miskin? Minyak yang dikeluarkan oleh Sabah masa ini mengalahkan negeri Qatar. Tapi kalau kamu tahu, negeri Qatar ini di Timur Tengah kaya, tapi kenapa Sabah tidak kaya? Mana akan kaya kalau dapat 5% saja royalty. Qatar ini bukan orang Qatar yang ini company Qatar ya, international, mungkin Shell, Exxon yang operasi di Sabah itu. Kenapa orang jadi kaya? Waktu royalty orang tinggi, royalty orang mungkin 70%, 60%. Padahal Sabah hanya dapat 40%.
sebenarnya 40% pun boleh kaya atau sudah dalam perjanjian yang ditandatangani, payahkan minta naik lagi, naikkan 60% misalnya. Itu dalam perjanjian sudah tanda tangani. Tapi sebenarnya kalau pakai international punya company lebih daripada 40%, mungkin 60%, jadi lebih kaya. Tapi tidak Pak, 40% itu pun kalau dapat syukur sudah. Siapa yang dapat 5%, apa yang miskin. Jadi jabatan apa? Jabatan menuntut hak ini jabatan baru untuk ditubuhkan. Jadi lama-lama dorang ini jadi spesialis menuntut hak. Jadi dorang tahu production apa telaga yang ada di apa ni yang ada di Petronas ini, dorang tahu. Dorang ada meter sendiri, dicek, dorang ada wakil sendiri. Wakil dorang juga bertugas di mana tempat on-site lah. Maksud on-site ini dia platform kah, ada wakil dorang, wakil jabatan ini ada juga bekerja di sana. Jadi sebagai pemerhati, dorang melihat direct sendiri, dorang melihat meter, dorang tahu. Jadi all the information yang ada di laut itu dorang tahu. Di mana operasi itu dorang tahu information. Ini dorang tahu. Jadi dorang tahu. Penting. Jadi kalau dorang menuntut pun senang. Dorang confident dengan data, jadi senang. Dorang dapat predict berapa banyak tuntutan. Dorang dapat predict. Jadi information yang dorang tahu, harga sama production atau dorang tahu, penting. Jadi dorang ini spesialis, jadi gaji mesti besar. Jabatan menuntut hak ini spesial, gaji dorang besar daripada jabatan lain lah. Jadi gaji besar pun lulusan dorang ini tinggi lah, orang pandai, degree. Yang rendah pun A-level macam itulah, dalam ada sains dan matematik. Mungkin masa ni untuk memberi gaji tinggi payahlah, duit pun susah lah. Tapi boleh dijanjikan dalam itu kalau berjaya menuntut hak,
Jadi di 3 kali ganda gaji dorang naik cuma tu lah. Mungkin gaji dorang ini mungkin dalam 15.000 RM lah. Baru yang ngam 15.000 orang cuma tu ngam 15.000 RM. Tapi dalam orang yang dalam jabatan itu ada lawyer. Lawyer itu penting untuk bantu ini. Ada lawyer. Ini Wan, ini suka. Jadi iyalah tu jabatan untuk hak kami vital atau penting bagi Sabah, sebab untuk hak kami berapa kuat masanya, jadi hendaklah diperkasakan bagian menuntut hak. Jadi Buka. boleh kamu pikirlah mana important bagi Sabah. Baru-baru ni ada mendengar juga dalam YouTube, dia criticize bagian technical. Kenapa dia criticize bagian technical? Pasal payahkan orang mendapatkan berapa bilion untuk dituntut. Payah mencari data tu. Jadi ada juga buat video berapa bilion patut dituntut. Tapi buat masa ni lah kan belum lagi establish, belum ada skill untuk berapa banyak yang dituntut, belum skill itu belum banyak ataupun masih lagi baru-baru. Jadi ada pembagi suggestion cara menuntut. Information itu boleh dapat daripada ChatGPT dan menggunakan program Excel. Jadi kalau ditanya ChatGPT itu berapa production minyak satu hari berapa production minyak, especially daripada Petronas itulah yang dikeluarkan oleh Petronas. Boleh tanya, dia jawab dalam 660,000 barrel per day untuk tahun 24. Ditanya lagi harga, yang bagi terus harga berapa on average dari tahun, kira daripada tahun 24, 23, 22. Dalam satu tahun 24 itu 30 bilion tu hak Sabah. Tahun 23 baru kurang sedikit 29 bilion. Tahun 22 12 bilion. Jadi hak Sabah ni banyak dalam 3 tahun itu. Jadi menuntut itu
tuntut saja dalam 3 tahun dulu, suatu rehat sekejap dalam 2 tahun kah, tuntut lagi cuma tu, tuntut lagi dalam every 3 tahun, lama-lama habis tu. So banyak kerja lah menuntut. Lain lagi menuntut 3 tahun kebelakangan, lain lagi menuntut tahun itu. Macam tahun 26, habis tahun 2026 itu data baru tu. Mana orang mendapatkan data tu, itu dah diimprove sentiasa. Macam mengantar wakil di mana minyak ini dapat dikira, macam di tangki kah, di terminal, dipanggil terminal, ada wakil pekerja untuk hak ini. Mungkin orang itu tahu berapa minyak diantar untuk dijual. Orang tahu melihat rekod itu. Jadi rekod itu orang ambil lah, orang antar ke office orang lah, macam itu. Jadi orang tahu di sana. Orang mengira orang data itu cuma tu rapi lah kerja tu, bukannya jual-jual punya kerja. Memerlukan responsibility data disimpan. Jadi sekarang kalau sudah menuntut senang, orang Petronas pun ayahkan challenge. Ini yang data yang ku dapat daripada GPT ini, yang dibaginya, dikumpulnya di average-nya. Tapi kalau sudah ada sekarang jabatan menuntut hak ini, production atau hari-hari kira, macam misalnya hari ini berapa production dan berapa harga minyak, macam itu. So very detail menuntut hak itu dengan data yang detail. Supaya lagi di challenge kalau sudah ada macam itu. Pada masa ni cara pakai ChatGPT saja, kerja ringkas dulu, senang, tunggu bagi tuntut pasar lah, dengan dikira damit biar pasar. Itu Petronas sekarang akan challenge. Kalau orang happy, minta data orang. Nah, berapa data kamu ada? Jadi baginya ini berapa harganya satu. Orang mesti bagi dong. Kalau orang challenge, orang bagi data. Itu boleh dikira orang tu dipakai semula. Ini untuk tujuan approach orang, berapa kamu demand, berapa kamu tuntut. Ini orang challenge sendiri. Ataupun orang satu orang boleh. Itu yang penting, data tu orang bagi, baru orang challenge. Tidak cuma ada orang boleh challenge, kalau orang boleh bagi data. Sudah itu sekarang kamu jabatan itu sendirilah pandai mencari data. Cuma itulah caranya. Permulaan ini ambil saja data yang kamu dapat ambil. Yang senang daripada ChatGPT,
semua information yang ada di sana tuh pakai saja untuk permulaan. Setelah itu sudah department untuk hak itu establish mungkin dalam 5 tahun orang baru establish, baru ada skill pekerja pun skill improve. Itu dah gunanya orang bekerja sana itu diberi gaji yang lumayan sedikit lah, supaya orang dah pindah-pindah ke kerajaan tetap di sana, jadi skill untuk improve. Bila orang bekerja skill itu ada. Mungkin juga memperoleh skill di luar negeri itu boleh. Kalau sudah hak itu dituntut, duit pun ada, ambil skill daripada orang negeri, orang luar kah, orang yang pernah bekerja di company minyak lah. Itu boleh dicari nanti kalau sudah establish. Itu saja sebagai saranan atau suggestion pentingnya satu departemen menuntut hak untuk Sabah. Terima kasih.